家好，今天你们和李威老师又开始学习中文的时间了。上课星期我们学习了什么呀？上课星期是不是我们学习了唱歌？恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！好，今天我们有学习什么呀？今天我们有学习，kita akan membuat kalimat ucapan selamat tahun baru Imlek dalam bahasa Mandarin. Bos akan berikan contohnya ya. 春节快乐，身体健康，万事如意，恭喜发财。好，baiklah. Sekarang bos akan berikan tugas ya.Tugasnya adalah membuat kalimat ucapan selamat tahun baru Imlek seperti yang sudah lo contohkan tadi. Video dibuat dengan menggunakan seragam kotak-kotak yang warna merah. Posisi videonya landscape ya. Video paling lambat dikumpulkan pada hari Rabu tanggal 10 Februari 2021. How? Sekian. Halo, sesenimen. Suasana ya. Cai, cek.